Hola amigos de YouTube, ¿cómo están? Buenas tardes. Ando aquí, miren que voy a hacer una fogata para cocer unos elotes que compré. Entonces voy a hacer la fogata. Saludos para todos. Miren, ando ya consiguiendo una leña. Aquí tenemos unas cuantas leñas que ya pueden estar muy bien para el fuego. La voy a llevar para allá donde voy a hacer la fogata. Díganme ustedes cómo están, cómo les ha ido. Yo ando aquí hoy haciendo una fogata, como les menciono, para cocer los elotes deliciosos. ¿A quién le gustan los elotes asados? Entonces el día de hoy voy a estarlos haciendo aquí en nuestra fogata. Saludos a todos. Continuamos un momentito más. Miren amigos, lo bien aprendido cuando yo vivía en el rancho, lo bien aprendido en mi niñez no se olvida. Un recuerdo muy hermoso, gracias. Junté la leña y ahora estoy ya haciendo la fogata. Y miren, la leña está ya seca, está bien para la fogata y está agarrando fuego muy bien. Yo todo esto lo aprendí en el rancho. Ahora le digo a mi esposo que también quiero comprar un molino en el que molíamos el nixtamal para hacer el nixtamal, hacer el mole como en México. Se utilizan los molinos para moler el chile, el metate, todo eso. Y hacer todo aquí en la leña, en el fogón o la hornilla, no sé cómo lo llamaban en sus ranchos. Y miren, ahorita yo preparé una fogata. Y qué bonito, tenía muchos años que no hacía una fogata, amigos, porque como les comentaba, compré unos elotes y los vamos a hacer asados aquí. Y miren cómo está agarrando fuego, bien bonito la fogata. Bueno, voy a buscar un poquito más de leña, de algo más grueso, ¿verdad? Para que agarre fuego y haga las brasas bien. Sí, déjenme buscar un poco de leña más. Amigos, vamos a dejar que se hagan las brasas, que se siga quemando la leña para que haga unas brasas y puedan cocinarse muy bonitos los elotes. Entonces yo le puse aquí una leña más gruesa para que agarre fuego bien, se queme y cocer estos elotes que compré en el mercado. Solamente traje 4 para el antojo. ¡Me moriré de hambre! Aquí los tengo ya y en cuanto la leña se queme un poquito más, los vamos a cocinar. Miren amigos, la tarde bien bonita, soleado aquí. Saludos a todos desde Houston, Texas. Felices y descansando hoy, haciendo ya la fogata de los elotes. Amigos, miren cómo ven, esta leña es de los mismos árboles, que ya ven que aquí hay muchos árboles y a veces cortamos algunas ramas y de ellos mismos vamos haciendo, la guardamos ahí para en un momento dado tener la leña. Entonces de esa misma estoy quemando aquí. Vamos a ver qué tal sale esta leña y si llega a ser muchas brasas para cocinar nuestros elotes. La vamos a dejar ahí un rato más que se siga quemando. Ya están los elotes cocinándose, cociéndose, ¿verdad amigos? No lo sé, tú dime. Ahí están unos elotes que compré en el mercado por el antojo. Hice la fogata y miren, ya están cocinándose aquí. También me gustan mucho los elotes cocidos al vapor, pero estos los hice ahorita aquí con la fogata en la leña. Salen cocidos bien ricos, ¿verdad? Sí. Platíquenme en alguno de ustedes, alguna vez hizo una fogata en el rancho, cocinó elotes. Yo sí lo hice muchas veces. También lo que cocinábamos ahí eran los camotes o los plátanos. Los poníamos ahí en las brasas y se cocían bien rico. Y ahorita estoy haciéndolo con los elotes. Hoy se atrevió, ¿verdad? Las yucas también las cocíamos ahí. Y algunas otras frutas, no son frutas, son legumbres, verduras que se daban en la milpa. También las cocinábamos así en las brasas. Y miren amigos,
Está muy bonitas las brasas. Y ahí están cocinándose los ricos y deliciosos elotes. Bueno, si les gustan mis videos, compártanlos. Les dejo el link para que se suscriban. Toquen la campanita, den like y compartan los videos. Pueden dejarme también comentarios, sugerencias. Y continuamos viéndonos en un video más. Bye.